После финальных поединков этой весовой категории для награждения приготовятся победителю и призёрам весовых категорий до 92, 97 и 125 килограммов.